¿Sabes que muchas personas tienen problemas para cambiar la hora de la alarma de su radio reloj Muse M172BT? No te preocupes. En este vídeo te mostraremos cómo hacer esto. Empecemos. Paso 1. Presiona Alarm. Mantén presionado el botón Alarm mientras el dispositivo está en modo de espera hasta que la pantalla parpadee. Paso 2. Selecciona hora. Usa el botón HR para seleccionar la hora deseada para la alarma, asegurándote de que la configuración de AM o PM sea correcta. Paso 3. Configura minutos. Presiona el botón MIN para ajustar los minutos deseados para la hora de la alarma. Paso 4. Confirma tiempo. Presiona el botón Alarm nuevamente para confirmar y guardar la hora de alarma seleccionada. Paso 5. Activa alarma. Asegúrate de que la alarma esté activada comprobando en la pantalla o presionando el botón correspondiente. Ahora deberías poder cambiar la hora de la alarma de tu radio reloj con facilidad. ¿Aún necesitas ayuda? Visita nuestro sitio web para el manual completo. Allí también encontrarás preguntas y respuestas de otros usuarios de Muse. ¿Te resultó útil este vídeo? Al suscribirte nos ayudas a continuar respondiendo las preguntas de los usuarios. Así que suscríbete a nuestro canal. Gracias por vernos y nos vemos en el próximo vídeo.